Hoi anō rā e te iwi, tēnei te tangata kua āta noho ki te mātakitaki i ngā rōpū katoa mai rā anō i te tīmatanga mohoa noa nei me te aha, Pere Wīhongi e mihi ana ki a koe, kātahi, kātahi anō te kapa i āta whakaakona e koe i ētahi wā, te kapa o Te Kura Kaupapa Māori o Māngere, ka heke mai i te atamira, I pēhea ō whakaaro ki te mahi a tō kapa? Ā, ko te painga kua oti, Scott. Mutu ana te hī whakamutunga i te atamira. Ka hura Heke au i te koe, atamira, tini aku kākau kia tae mai au ki te tuku i ngā kōrero o te wānanga. Engari e hari ana te wairua a ngā tamariki i tēnei wā tonu, inā rā hoki kua roa te wiki. I mate tonu taku kura ki te tiaki i te hunga kāre i eke i te waka rererangi i ngā mahi a Hinepūkohurangi, nā, nō nanahi tonu nei rātou tae mai ai. Nā reira, kua tau, kua tau ngā waewae, kua tau te wairua, mā te aha hoki i tēnā. Pere, ko, ko tō ngākau he nui, ko tō ngākau he nui. I rongo au, Ko koutou angitū hoki tētahi kapa i āwhina i ētahi atu i raru i te wā o te Matatini, takaroa mai ki tēnei whakataetae, ko tō kapa o Māngere e āwhina ana i ētahi atu i raru i te haere mai. Mihi ana ki a koe i tēnā āhuatanga, tēnā koe. Tino Māori, tino Māori nei Koinā, tō. nā, mēnā ka pērā hoki mātou, e whakapae ana ahau ka pērā hoki ētahi o ngā kapa kei waho rā. Nā reira, mā te aha i te toro atu i te ringa āwhina i ngā wā o te taumaha, i ngā wā o te māwherangi, Ā, he oranga anō te whai pou whirinaki, ana, waiho tonu mā Te Kura Kaupapa Māori a Rohe o Māngere, otirā mā tēnei taonga Te Aho Matua, kei roto katoa i ēnā kōrero, ā, ko te tiaki i te tangata, i te ira tangata, nā reira, ā, āe, ko te whāinga nui kia kotahi ai tātou i roto i te aroha. Tēnā koe, e koa ana au i kōrero koe mō te kotahitanga, i te mea, koirā hoki te wawata o tō tātou Kīngi, o Kīngi Tūheitia, kia Tika. kotahi Te iwi Māori, kia tutuki ai i a tātou te kotahitanga, ko ō mahi ki ētahi atu rōpū he tauira o te kotahitanga e wawatatia nei e te Kīngi, ā, ko tō kapa, nā, kua tutuki i a rātou ā rātou mahi, ka hurō i tēnā, ka harikoa i tēnā, kua āhua whai wāhi a Pere ki te whakatā ināianei. Engari, Ka hoki o tāua whakaaro ki te rā inanahi me te kapa toa whakaihuwaka o te whakataetae whakamutunga a Hoani Waititi, te wharekura o Hoani Waititi, i pēhea rā tā rātou tū ki ō whakaaro? Oh, ōku whakaaro i kitea, i rongo anō hoki i te wairua toa karapīpiti. Kene he āhua māia tērā whakatau, engari nōku ka noho ki roto i te whare rā, ana, Ā, i mātaki au i te whakawātea me te reka o ngā kupu o te reo waiata, kua tino whanake ngā reo waiata o Waititi. Ana, kua rongo hoki i te mauri tapu o te tohunga rā o te korou, o Junia anō hoki, otirā te whānau Berry Tūmoana, ā, kei roto katoa i ēnei tauira. Ana, ko rātou ki ahau tētahi o ngā kapa e whakakanohi mai ana i te wairua Māori i runga i te atamira. Koinā pea tētahi o ngā āhuaranga Ā, e rongo nei au i, i ā, te hunga mātakitaki o konei, he kaha nō te whakaari a ētahi o ngā tauira, ā, me te ātaahua tonu o te tū, ā, hoi anō rā, ā, ka kitea tētahi kura anō i roto i te wairua Māori, i tērā wairua tuku, anā, i kitea tērā i roto i a Hoani Waititi, E hoa, āe. he tino poto te wā e toe ana ki a tāua, He aha ngā mahi kei mua i te aroaro a te pō nei me apopo? A kāti, hei te pō nei, ka whakapāhotia ai ko wai ka eke ki ngā whiringa toa. Ā, hei āpōpō tonu tū ai ko ngā kapa e iwa. Hoi anō rā, hei muri mai i te waru karaka i te pō nei, ka whakapāhotia ngā toa, ngā kapa toa e toru o ia puna. Nā reira, wai ka hua, wai ka tohu, ā, e rongo ana i te mauri, ā, āe o te wairua whakataetae, engari o te wairua kotahitanga anō hoki. Mihi ana te ngākau ki a koe, Pere. Kahurangi katoa o kōrero i tēnei rā, i ngā rā e rua kua mahue ake nei. Tēnā koe, tēnā koe.